Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Mama Vice President Yemegezeka Alfred Kangata Professor Abamajulukabo muri tafunuka na ole Vice President agani kuchula kuli Vice President ndani chala mama Awa Megezeka Vice President chifanya nthawi ndingo yankula mawawiri kana kati kupatseni mulankhule bera lino mafika ndikukwata tisili gavana wati mbaluko koma chifanya nthawi sidabatse mpata alimi mashada awiri pali honorable Brenda so Pilirani Nkumba osewo tina ubo mpano chifanya nthawi nkakakonetsani na tinama lokhayoka anthu oziyakulo sankha bona tikufuna tikuchimikizireni kuno kunkhwatakota mavuto awa sada siya so nyumba yayi koma jali muzindikira nkanena kuti amanena chikulo yamaliro ni naga maliro osakafumu naifa ngati DBV uya chikulo yamaliro yamaliro ngati pa 16 September kulaza tuajoge DBV lo mawo abilole zikuveka mulizanga ndili bana inaeli mafuna kulimira tuoni mili mama chakwa mpua chamba noona Pilirani Nkumba ni basi inenda fulala mkono hapa ndiye chikuwa chaka vipi abweza ziko zema wadi mashada watu ndio inabana chikuwa ntawi anthu abatsani koni tinali anthu ambiri odakula mkono umachipala ntawi ndi msawaso kumenya chimumika sizili bwino ali azatu adziwa kudya konesa chiuko za zinthu abile Jala mwamba DPP Professor Alfred Mugalira Professor nitaweza kwambiri kifanya kundi chanu munamva kukudutsa ndipira kulwangwa koma mwasonkhana wa nyinji ambaye tsogolereni koma ndiyona kuti nthawi patali kuti mukuthokozera nthakuno kwa masambo kuti ndina nthu otsogolera ana munalera buno Brenda komanso mwina nazaye kuno ine mawanga sambiriyayi mukudziwa anthu mfe tipaka kampeni komanso zipani zambiri zipaka kampeni DPP nkhani yatisiya patali eti koma kunchakuno njala yavuta kwambiri analonjeza kuti tifanya ngati ndiye ife tungobitsa pano mathokoze limoni koma lodi wadera kuno kwa pano timafuna kuthokozeni chifukwa cha mwana wanu Brenda uyu ndikamangidwa anaomberera mkono wake uyu mpaka wakhala mwezi asafuna kampeni kuno yayi ndimapasa kanthawi masambo lena kuti chikondi chimenechi chimupitirize chifukwa cha anthu achikondi tibere tsaka kampeni kuno komanso tsaonetsani ana Mariano amene kuno
tambo bali shadow MP ngomanso shadow MP yeti kukana drama iziguro amene tizasanke munthu mmodzi amene atayimira TPP siyoncho ndizo shadow MP amene ankhola kula South koma munthu wora ndife tipitilire chifukwa kudwanga ndikutali komanso chidoka ale nsaso sidi kuleti tichira kudzamanga nsonkhano kuno masakwera pano kwa mansambo ambuya kutsogoleni zokwambiri ziko osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.